Sang laban da chang mai All India Radio Kohima, do kuka in kujina bu dugo, do na pusane bu chang lam tan kanda, do na punga na hau tipo wai wong do. Sang la kong yu pai hau dida. Nagaland Legislative Assembly budget session jalo nyibo bu kangaya. Chief Minister Neiphiu Rio wai Naga political issue sang ai yeng ki hu ong government e bu tikabo agenda kila bu dogo ngidigai. BJP nominee candidate S Phangnon Konyak ai Nagaland Rajya Sabha sachang chi ong ki ba file nomination kama to ngalang kambo audida. Andik sambo bu Nagaland Legislative Assembly budget session legu ki bu jalo nyibo bu miet kangaya. Ko session a question piu bu chi ka kangai oba NPF MLA Kuzholuzo Nienu ai Kohima bypass, Lamkong revenue lawo central GST, state GST oba integrated GST si Phek town a shong nyi do sau nyi ka kangan kam sle kambo au bu pandau shanga tam labu mangmo kia dogo chanyu ko kigai. Commissioner oba Secretary Nagaland Legislative Assembly ka bu Dr. BG Anthony, Nagaland Governor ai bill sam sau ko tan bu session Assembly on Fiscal Responsibility oba Budget Management, Fourth Amendment Bill, 2040, Nagaland Goods and Services Tax, Fifth Amendment Bill, 2040 oba Nagaland Lokayukta, Second Amendment Bill, 2040 pandau assent kambugai. Chief Minister Neiphiu Rio ai gai Nagaland Motor Accident Claim Tribunal Rules 2042 oba Rules of Micro and Small Enterprises Facilitation Council labo Micro, Small toba Medium Enterprises Development Act 2027 of 26 pandau kugai. Committee on Superannuated Legislation Chairman Dr. Chotzizo Sazo ai 2040 oba 42 shanga bu anjile do lakbo bu report che Nagaland Building hoba Lubu Construction Workers, Regulation of Employment hoba Conditions of Service Rules 2008 hoba anjile do nyetbo bu report Tribal Affairs Department Service Rules 2040 tan pando kugai. Public Accounts Committee Chairman KT Sukhalu ai gai 5040 hoba 57 bo bu report Committee on Public Accounts ai bu action taken report lawo government ai ikje lebu observation hoba recommendation report lawo 5040 hoba 52 lawo Committee on the C&AG Report of India 2013 hoba 14 shanga bu ki kabu ko yei bu kugai. Chief Minister Neiphiu Rio ai Nagaland Village hoba Tribal Councils Fifth Amendment Bill 2042 ku yua Minister Soil hoba Water Conservation hoba Geology and Mining V Keishio ai Nagaland Groundwater Regulation hoba Control of Development and Management Bill 2040 tan dogo kabu bandau lek yen go kuyu go kigai. Nagaland Legislative Assembly Speaker Sharingain Longkumer ai miet consideration hoba passing of the bills bandau tat ong lelang ngek latgai. Ko baya motion of thanks to the governor address kai lego legai hoba ho shanga H Haying ai move kambai hoba MLA Kenizzako Nakro ai seconded kambai. Ko je ong Chief Minister Neiphiu Rio ai au finance portfolio kanan ki hawa state budget 2042 hoba 43 shanga bu assembly a tat kulabu. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio ai Naga political issue shanga ai chandat kai ko ong government ai bu pandau do tikabo agenda ki labu dogo ngedigai. Hawai ton bu ngalawa motion of thanks to the governor address lawo state assembly a miet didin nyubua Rio ai ngedi bu state government ai pandau thang jam jela lien kamlai laila opposition agi bu government kangla chanda bu Naga political issue la yinggai dogo kabudan gai chanyu go kigai. Ko remarks hoba suggestions tan shanga member shonga governor's address shanga chanyu chinai ngedi ba Rio ai chong ai bu lulu matle ku bai la bu hap la bu la han bu district tan gai ipua dogo ngedi gai ko shanga gai lawo Nagaland ka bu commissioner shong ai ku lien kambu lai go hawan habu bandau a tek simin happe dogo ngedi gai. Interstate lailang shanga ngedi bu Assam, Arunachal, Manipur hoba Myanmar tan pandau shanga lawo government ai pandau do maibo da mai ainai maibo yung la khanai nyek je puan dida nyu ko hau go gya da ko lau gai. Oil hoba natural gas lawo Assam, Nagaland lailang a sunggu ki ko shanga Rio ai ngedi bu state ai Assam government si central do tangjam kula shanga dida nyu ko gya da ko kabudan gai ngedi gai. Rio ai ULB election gai hulit ku nyet consultative meeting a resolution pass kambu diga kai ong lejung haula bu dogo kabudan gai chanyu gai. Hawai atako election gai anjin leido leibo bu amendment lawo Constitution of India kibu digu lelabu doko ngedigai. Foothill kawan tan Nagaland ka Manipur lelang saugo aubu hanshau lelang hoba nyaksinama gipchim gibu tanggo agam sambo phaishang agai togo riwai ho shang agai ngedigo kigai. BJP nominee Lao Mahila Morcha President S Phangnon Konyak shangbo bu yaksa au state a Rajya Sabha sachang je onggi kado Nagaland yena audila shanga yaya. Sawai nomination papers file pando Returning Officer of Penal Election 2022 shanga bu Assembly Secretary da thon bu chalo nyet nomination kama. Chief Minister Neiphiu Rio, State BJP President Temjen Imna Along hoba party gambu leibu dan pando nomination file kamjina yuan kigai. File nomination kaman phaya Phangnon Konyak ai ngelang thon bu shong do ngedibu party shong ai pombon yaksa shong la pejan ledila mangsang pon kamda leida khoi sawai ho chi haban gai khoi saw Olympic asau ko kya doko ngedigai. Sawai machong shanga tikte gamla leila hau jamla bu doko janyu ko kigai. Sawai athok ko sandra kai pombon thu jangula mang anggo ki khoi state na kai chailai chakshai bu sungbala hau jamla bu doko laugai. Phangnon ai Nagaland a yaksa shong ai vote share a pejan ain sam saugo leda hoba political digagai aibo pengo saugo kamda leida ko togo ngedigai. Sawai Naga yaksa ladang gai election a adok uda khoi hogai lamnyu ipu buji yingla bu togo laugai. Atako Phangnon ai saw contest kamla lamnen kigai oba sawai bu party ai chandat mai bu lian Naga yaksa la chi ku bu shanga mang yangan da hoba laula bu chia yaksa chunga election a tau ila mang yangan la bu togo kabu dan manglam kibugai chanyu ko kigai. Met Dimapur ga COVID-19 shat han bu ngau labang gai Nagaland a shat chonyu bu bando sayun chi 95,433 lak wana. State a tau mat 79 ko kya COVID-19 ga mai bu hoba ai bu agite lau sigai. Mai bu shong bando sayun 33,547 wana hoba ai bu 57 leiki. Shat laban bu pejan che point sau lei, district sat dan Kiphire, Mon, Longleng, Peren, Phek, Tuensang hoba Zunheboto da shat chonyu bu chiong ga agidai. Dimapur a pando do tikabau shat 50 kya, Kohima a noba Mokokchung, Wokha, Chebang dogo kya. Habang alang shong All India Radio ko message ka audio da. Kane habang alang dan athako News on Air app aings do YouTube channel AIR News Kohima ka gai. Habang alang dan titla tiklabu. Centre state shong do Samagra Shiksha Abhiyan school shong lulu ngau yama kai chungai la tik kai to ngedigai. Ho shanga Lok Sabha met pebu do chungai ko Education Minister Dharmendra Pradhan ai ngedibu state dan ai pejan 2026 angyun chinyun school ati ang dilabu dan kongyu leko library digabu laboratory sports facilities hoba teaching aid digabu kula tik kai to ngedigai. Minister atako fund labo pejan 36 Centre kuda toko ngedigai. Pradhan ai pombon government ai quality education kula hau jamda kongyu leko kaunya kabu sangai kabu India dobu shibu maidila hau jamda toko kabudan ngedigai. Hoyong centrally sponsored schemes labo Samagra Shiksha ho National Education Policy 2015 bu 20 go lela sakubu ki toko ngedigai. Minister Integrated In-Service Teachers Training Program NISHITA 1.0, 2.0 oba 3.0 pando Samagra Shiksha panga state stages lulua lejung lauda toko kabudan chanyugai. Nagaland State Power Department ngedibu consumers pando la prepayment meter ong yene yanggo chinyugul chanchok kula bu toko ngedigai lausigai. Han lubu ngakam ngedibu agu shonggo tau postpaid chungai go kibu danji achungai labu. Department atako Ministry of Power do panyu ba awane ngediba government offices oba block level pandawa aingsi industrial oba commercial consumers danji pando prepayment mode ong 2023 December saugwa yedi kamlabu hoba smart meter prepayment mode ho March 2025 sauguji kambo maigo jingkamlabu toko kabudan gai ngedigai. Ngauting kambu shong shanga skill development training hoba critical input distribution shanga ICAR, Central Institute of Fisheries Education, Kolkata hoba Department of Fisheries hoba Aquatic Resources Nagaland tane auyo lai ngau samla ko shanga Dimapur a training kuku kya ko lamdan ipubu chia Deputy Director of Fisheries hoba Aquatic Resources Dr. Vimizo Kire scientific fish farming ho san lang gila shanga haga nyaksinam laula shanga maishu chungai la tungai changai ko ngedi ko kigai ko training chalo sam saugo lejung aulabu. Honga lang do tuku gibi shong do subu jabu ngau ho COVID-19 moli pandawai lek yanggu liashi sambunga nai kongwashi lubuga yoyom lak hen giashi hoba iksi tinyak bomban saktai sabon puashi kai kisi ho shasnyat haga samban do pat angadan kilabu. Ngalang ton go han kong ni bai no meda. Nagaland Legislative Assembly budget session jalo nyibo wu kangaya. Chief Minister Neiphiu Rio wai political issue shang IAN ki hu ong government ai bu tikabo agenda ki labu doku ngetigai. BJP nominee candidate S Phangnon Konyak ai Nagaland a Rajya Sabha sajang ji ong kiba file nomination kama. Tona bu ngalang kan segau jida tau armua danggo nyensang jela bu tilaba.